tiang buren itu kan wantah anggén gegonjakan, mapan tiang jani nak ngelah nyama I Saplir adané. Uling adan jelema Saplir, geginané nyupir, kalau anuné kenyir. Yén sing jadi itu nyak sing bangun di Jakarta lakoné, "Plir, besuang di banciné, Plir. Pang ada jajak lincak-lincak ini, Plir." Wih. Dija ngalih patung panyak ngeyegeng kéné kuri lakoné. Gamelan, Di. Pikul belus. Tawang ci judul gending itu? Apa? Tuh madan Enceh Nyang Nyang. Ada Enceh Nyang Nyang. Ketahuan ci. Hebat ini pipi kadén ci. Mula lén. Apa tulis ci? Mula seken ci ajak cang dini sangkaning pituduh Widi. Maksudnya? Tuduhan. Jeneng ci, jeneng ci tuduhan. That one. Hah? That one. Apa mana gitu? Yang itu. Yang itu? You know the Kebo Suéh in one of the tourism object in Bangli? Lu apa gua kan? Apa orang cie? Hah? Kebo Suéh. Kebo Suéh is the one of tourism object in Bangli. In Bangli? Bangli. Bangli menyamujak beng beng. No. Beng beng is the 500 besik. Apa tuh? 500 besik. Apa? Beng beng. Maksudnya, beng, tuh maman tuh. Jeneng ci. Jesus, tuh, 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 ajak liu. Apa ci petang aja lemone nih, nah. Apa nyet ci ngorta sebenarnya? Yeah, you have to speak in English. Oh, ini raga harus bisa memunyi bahasa Inggris. Yes. Eh, do ci ngoédéngan tutur do misi sosok bahasa Inggris. Raga lekad di tanah Bali harus bangga menggunakan bahasa Bali, makan bahasa Bali itu pinaka bahasa ibu. Iya. Ci dini ngédéng bahasa Inggris tuh ci macam-macam jak cang. Cang nak kelo bergaul dini dangin nih. Orang mau kelo bergaul dini dangin nih. Kelot nih tuh. Iki sebenarnya tuh. Oh, kau? Benar, bocang tuh dangin nih. Ijo tuh udah dangin lima tujuh ci kemo. Tuh dangin ben telu tuh. Oh, ci ajak nyén mai ajak kuluk tuh. Eh, tuh kuluk. Cén, tuh kuluk. Cén kuluk. Ben telu. Cang kuluk packing yo. Cang kuluk. Apa dasar ci bani ngorang cang cara kuluk? Your nose is jering, your throat is lima. Jelék kuluk, oh. Hah? Jelék kuluk, oh. Jelék. Jani cang matakon ya, ci semeton sareng sami do gedék-gedék gitu. Tiang memedih niki seken nih. Ampunang bani-bani ngajak kuluk, mapan kuluk ngelah déwa, do macam-macam. Nyén déwa? Nas jambut. Cunguh lantang. Kéngkén cara toké. You say me talking? Eh, kadén ci kuluk kan ngelah déwa. Maksud ci kan? Toké ngelah masih déwa. Nyén déwa toké? Eh, Déwa Agung Gedé Oscar. Ané citu. Ané di gurun pasir lep. Cang lah déwa tu. Dok kadén ci déwan toké. Jeneng ci. Untung kadén ci luung toké. Dija luung toké, Ben? Luung toké tergantung. Milu makarang toké, milu. Tergantung tongos toké ngoyong. Maksud ci? Yén cang kan toké ngoyong di kamar mandi. Oh. Yén nak bajang-bajang manjus regek ané. Ané with the flower grengseng. The grengseng flower. Apa grengseng? Bunga grengseng. Bunga mas gitu nak ya? Oh, bu. Manjus. Manjus ke kamar mandi. Into the bathroom. Mencelep ke kamar mandi, muka baju gantungan. Menengok toké and the memunyi. Ingin munyi toké. Sret, sret. Bere, bere, bere. Bere, bere, bere. Bangkok. Bin pok. Pok. Ya. Ah, ini jegég itu yang carané durin itu lantas. Niang ini bau putih tu. Kéngkén munyi toké. The niang into the bathroom. Hah? Nembus baju, teplek. Teplek. Oh, taplak méja. No. The nyonyo teplek. Oh, begitu, begitu. And then nengok the toké. Nengok toké, seret, seret. And the memunyi. And gitu. Bada, bada, bada. Bada, bada, bada. Au. Eh, konyang ké tiang, ci konyang bahasa Inggris, ci, eh? Yeah, you have to speak in English, you know? Oh, sekarang ci bisa bahasa Inggris. Apa mau orang ci belajar bahasa Inggris? Apa? Because with the English, we, Yes. Dengan bahasa Inggris, raga ngidang memperkenalkan budaya raga, yaitu budaya Bali. Oh, pang Bali tu ngidang ke kancah internasional melalui memperkenalkan Bali melalui bahasa Inggris. Hah? Sekarang ci bisa bahasa Inggris. Of course. Nggih, mangkin semeton dados saksi nggih. Né jelema sok-sok bisa bahasa Inggris, tiang jelema Bali tulén. Tés jani. Tés apa? Cang tés ci. Apa ja orang cangé translate nganggo bahasa Inggris. It's okay. Nah, cang jelema Bali tulén, cang kal magending Bali, bin. Nah. Nah, jani né basic-basic pang anak-anak ngerti. Méong-méong, alih ja bikulé, bikul gedé-gedé, buin moko-moko, kereng pesan ngerusukin. Artinya? Topes lontong. Bedik-bedik. Lanang-lanang kita sih uyang-uyangan nasi. Oh, bedik-bedik. Oh. Nah. Méong-méong, alih ja bikulé. The cat, the cat. Please find the mouse. Tepuk tangan ada sing lemes. Bikul gedé-gedé, buin moko-moko. The mouse, the big, the big. Also the fat, the fat. Kereng pesan ngerusukin. It's very often disturbing us. Nah. It's too easy. Nah, jani bén pok bisa ja, Ci. Apa? Bén pok, bén pok sing nrima, cang. Peteng bulan ujan bales magrudugan. Petang lah bocah. Mapi-mapi dua mai ke gumi Bangli. Apa? Peteng bulan ujan bales magrudugan. The moon at night, the rain, magrudugan. Apa? Nih lu sik duri, sik duri, sik duri. The, apa? Peteng bulan ujan bales magrudugan. The peteng bulan, the peteng bulan, the moon. At night, rainfall heavily, Megalucans. Apa Megalucan tu? Megalucan. Saya bahasa Inggris sama geruduk itu alih aja. Katak dongkang pada girang ya macanda. Frog and the kakin frog. Ah, apa tu? Kakin frog. Apa kakin frog? Kakin katak, dongkang. Pekaknya pekak. Pada girang ya macanda. Very happy playing the game. Né jani pamungkas, sakan ya ci bisa. Kungkek, kek, kungkek, kong, kungkek, kek, kungkek, kong. Dikung, dikek, dikung, dikek. Ada. Dekung, dekek, dekung, dekung. Ijo ya bahasa Inggris ya ada kungkek, kungkong. Sing maksud cang ada yén raga melajah bahasa Inggris, melajah bahasa Inggris yang baik dan benar. Itu kan baik yang benar, ci jelap ci ngalih magerudukan. Ijo alih magerudukan. Ini dong,